ummahatina wa ajdadina wa qarabatina wa jiranina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Wa nakhussu khususan ila marhumah Jamamah bin Mukri Sabran bin Maslan wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad al-amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa daman nafa'a bi ulumihi wa ulumikum fid dharain amin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al-aziz al-alim radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala radhiyallahu anhu. Bermula adab yang pertama daripada adapun adab yang di dalam bacaan itu, maka 7 adab. Bermula adab yang pertama, sunat bagi imam itu memperlahankan akan doa iftitah dan memperlahankan ta'awud. Iftitah Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira sampai habis. Itu sunat diperlahankan, jangan banyak nyaring dan jangan baancap-ancap juga membaca doa iftitah. Iftitah itu artinya adalah bacaan pembukaan untuk menuju kepada rukun-rukun sembahyang. Iftitah kan artinya pembuka. Dan memperlahankan ta'awud. Ta'awud adalah a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Itu bagaimana saja membacanya. Baik sembahyang yang benyaring seperti subuh, isya dan maghrib, ataupun sembahyang sir seperti zuhur dengan asar. Iftitah dengan ta'awud tetap perlahan, jangan nyaring. Perlahan doa iftitah. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gitu kah? Nah, itu orang lebihnya tuh. Sampai habis. Jadi iftitah ta'awud perlahan. Seperti sunat memperlahankan akan yang demikian itu bagi orang yang sembahyang sendirian. Nah, orang sembahyang sendirian perlahan. Orang sembahyang berjamaah perlahan. Itu adab yang pertama. Karena bila orang kada beadab dub, man laisa adab bahwa dub. Orang yang tidak beradab itu adalah kera. Kera itu warik. Kenapa Nabi mengibaratkan kera? Karena kera itu atau warik tadi akbahul hum, paling jahat dari seluruh daging-daging adalah daging warik. Jadi orang yang kada badab dop tadi yaitu kera tadi biawak kera leh kirdun bukan warik lah dop. Man laisa lahu wirdun bahwa kirdun, man laisa lahu adab bahwa dop. Siapa yang kada bawirid kera seperti kera, siapa yang tidak beradab biawak. Nah, biawak masih ada harapan kulitnya. Jadi setiap Nabi menyampaikan itu ada pengecualiannya.
Dan adab yang kedua itu sunat bagi imam itu menyaringkan suaranya pada ketika membaca Fatihah dan pada ketika membaca surah pada rakaat subuh dan 2 rakaat yang pertama pada sembahyang maghrib dan 2 rakaat yang pertama sembahyang isya. Kalau subuh kedua-duanya nyaring. Kalau maghrib dan isya 2 rakaat pertama dan 2 rakaat yang kedua aja nyaring. 2 rakaat yang berikutnya itu sir perlahan. Untuk isya dan untuk maghrib 1 rakaat yang kedua itu setelah tasyahud awal sir juga, yaitu sekedar mendengar talinganya seorang seperti sembahyang yang lain. Jadi di sini pembahasan sunat, nyatakan tadilah sunat itu dikerjakan mendapat pahala, ditinggalkan tidak mendapatkan dosa. Pamannya maghrib supan benyaring karena bacaannya tetapi fasih. Supan orang banyak lalu bagamat membacanya. Sah lah sembahyangnya, sah. Cuman dia tidak mendapat pahala sunat. Itu aja. Karena arti sunat tadi dapat pahala bila dikerjakan dan tidak mendapat dosa kalau ditinggalkan. Jamaat sembahyang maghrib hanyar sadar Bang Sidin bagaimana tay? Baca alham kan alham. Nah, lalu begamat maghrib isya subuh kasamuaan napa gamat sahaja sembahyangnya asal mendengar dirinya seorang penting mendengar. Jangan kakarimot aja montong. Karena sembahyang kakarimot tanpa didengar oleh diri pribadinya tiada sah hukum bacaannya. Yang ketiga ya kah? Subuh. Dan demikian lagi sunat akan yang demikian itu bagi orang yang sembahyang sendiriannya. Sembahyang sorangan kan juga hukumnya sunat. Banyaring maghrib isya dan subuh 2 rakaat pertama sunat juga. Bukan berjamaah aja tapi sendirian. Katanya di dalam kitab kita di sini. Nah, ini sunat yang kedua daripada adab yang 7. Karena adab itu sunat. Hukumnya orang beradab itu sunat. Al-adabu fauqal ilmi. Adab itu di atas ilmu. Jadi walau beilmu mun kada beadab, dah baik. Walau kada beilmu mennya beadab, bagus. Orang beradab lah biasanya beilmu. Kalau orang berilmu belum tentu beradab. Nah, itu ada perbedaan. Yang ketiga pulang sunat nih bagi imam. Ini orang kisahnya sembahyang berjamaah itu kan. Sunat bagi imam dan makmum. Imam artinya orang yang di hadapan. Makmum artinya orang yang di belakang. Adakah lagi tambahan? Ada. Imam artinya orang yang diikuti. Makmum artinya orang yang mengikuti. Ada yang diikut, ada yang mengikut. Itulah bahasa Arabnya imam makmum. Sunat bagi imam dan makmum dan orang yang sembahyang sendiriannya. Surangan di sembahyang tetapi mau berjamaah siden bahwa menyaringkan mereka itu akan bacaan amin pada sembahyang yang nyaring lah, sembahyang nyaring. Dan sunat bagi makmum mempersertakan mengucap amin itu dengan
amin imamnya. Nah, sunat. Jadi berjamaah kita sembahyang nyaring ba amin. Sunat. Sembahyang ba imaman pun juga nyaring membaca amin. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ufirli wali walidayya. Amin. Sunat membaca doa sesudah waladdallin, doanya Rabbi ufirli wali walidayya. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa ulun dan dosa kedua orang tua ulun. Nah, menyakabul doa kita diampuni Allah Ta'ala jatuh dosa. Hanya amin. Nah, ini baik sendirian atau berimam. Cuma ada tata tertibnya kalau dia berimaman. Ada tata tertibnya. Dan tadi sunat bagi makmum mempesertakan mengucap amin. Itu dengan amin imamnya. Bombay. Dan jangan terdahulu satu di antara kedua imam dan makmum ini. Dan jangan terkemudian baumbay. Jadi imam memulai baumbay ya imam. Tahu ya, kita akan jarak-jaraknya toh. Jarak-jaraknya kita tahu aja. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mendengar ya kita Rabbi ufirli walidayya. Amin. Bombay lawan imam tuh bombay, jangan berdahulu makmum. Jangan berdahulu. Nah, sunat bombay itu sunat. Cuman Rabbi ufirli wali walidayya itu hanya disunatkan bagi si imam, tidak disunatkan bagi si makmum, kecuali sembahyang sendirian. Kalau sembahyang sendirian dia aja hendak Rabbi ufirli wali walidayya si makmum. Nah, ini baik sembahyang wajib atau sembahyang sunat tetap dibaca Rabbi ufirli wali walidayya setelah waladdallin. Kenapa? Maka diumbayakan seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ammanal imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minahu man wafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi wa ma ta'akhkhara." Artinya ujar Nabi nih, apabila mengucap imam akan amin, maka sertakan oleh kamu mengucap amin, kamu nih ya makmum. Maka karena bahwasanya barang siapa muwafakat itu beumbay. Barang siapa muwafakat atau beumbay, aminnya itu dengan aminnya malaikat, karena malaikat amin juga. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Malaikat bamin juga sana. Nah, bila kita mau umbai aminnya malaikat ini, niscaya balasan Allah Ta'ala nih diampuni baginya akan yang dahulu daripada dosanya dan yang terkemudian, ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi malaikat itu setiap orang membaca Fatihah, malaikat amin. Nah, kita mengumbai bacaannya malaikat ini dengan maumbainya imam.
Jadi bila imam amin dikadarkan, lagi itu dikadarkan buumbay lawan imam. Nah, bila antara imam dengan makmum taumbay, maka taumbay juga lawan malaikat. Bila taumbay ketiga-tiganya imam dan makmum serta malaikat, maka diampuni oleh Allah Ta'ala dosa-dosa orang yang membaca amin tadi sabarataan, baik dosanya yang terdahulu atau yang terkemudian. Yang terdahulu adalah yang telah lewat, yang terkemudian yang belum kita gawi. Artinya apa di sini? Artinya kita kada bakalan menggawe dosa. Itu artinya tuh ya. Nang terkemudian tuh artinya adalah kita kada bakalan menggawe dosa. Itu dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati kita nih dijaga daripada berbuat dosa. Ujar orang nang harat pander, maksiat jar, maksiat itu adalah dosa. Nyatakan itu dosa. Ujarnya Imam Al-Ghazali, siapa yang hendak tanang badan, nyaman perasaan, jangan banyak atau gancang makan. Lamun hendak tanang hati, jangan melakukan dosa. Lamun hendak tenang ilat, lisan, lidah, jangan banyak bepandir. Nyaman lo kok ilat ada sing pendiran karena aja. Sekali berbuka muntung bebau. Karena orang kada tapi bepandirnya kan bebau muntung. Orang puasa tuh kada hendak ada bepandir tuh. Sudah yang berbukaan tuh kadang lagi sampai yang maghrib. Di acara orang aruhan terjen. Apa ngor pandir halalak. Apa arti amin di dalam kitab tafsir? Arti amin itu adalah istajib doa anak. Ya Allah, ampunilah, kabulkanlah segala permohonan-permohonan kami. Itu arti amin tak? Kita minta lawan Allah Ta'ala apa tadi? Ihdinas siratal mustaqim. Tunjuki kami nih Tuhanai ke jalan nang lurus. Jalan nang lurus tafsirnya adalah agama Islam. Jalan lurus tuh tafsirannya agama Islam. Kita nih acitapai ditunjuki ke jalan agama Islam. Tahu ditunjuki Allah Ta'ala, minta kita lawan Allah Ta'ala supaya kita ini ditunjuki jalan agama. Nyaman lo kamu ditunjuki jalan agama, tahu ilmunya di bidang apa aja, tahu kita ilmu apakah? Ilmu pribadi kah? Ilmunya sosial kah? Tahu tata cara menggunakan kehidupan. Hidup nih tahu baik berhubungan lawan Tuhan atau sesama makhluk. Tahu kita ilmunya nyaman. Amun tahu ilmunya nyaman benar. Nah itu amin tadi artinya. Sunat banyaring dan sunat dipesertakan. Tarawih rajin berdahulu tuh. Amin. Jadi nang belum selesai ulat dan amin sudah kakanakan toha ay. Karena kan tidak bedanya kayaknya jamaah akhir zaman ini nang katuha lawan nang kaanom. Karena laku terus dijual. Nang katuha dulu orang pais cita pai. Nang kaanom dulu orang gulai. Tuh di rumah makan Padang. Jadi kan tidak beda, tetap laku nang katuha lawan nang kaanom. Ini kisah nangka lah. Aku udah menyindir kada nangka bang. Nangka tuh ganti gulai, mun nyanom kan mun nyatuha ang mah teh ganti masakan, ulah payes sebulah cangkutuk apanya kah. Nangka. Dahulu amin di belakang. Jaraknya wah ini sedepa ada. Nang gerbauan mulai sitan bukahan melewati nang jarak antara batis yang satu dengan batis yang satunya saking jarangnya. Nah itu tadi. Jadi dosa kita diampuni oleh Allah Ta'ala berkat Bombay tadi. Yang keempat, sunat bagi imam itu diam.
kemudian daripada membaca waladhdallin. Sunat berdiam. Sekadar bernapas. Waladhdallin. Rabbighfirli wa li walidayya. Amin. Sunat. Sekedar bernapas itu sunat. Lain besunat cita pai. Besunat an sunat lain. Kalau sunat dapat pahala, kalau besunat memotong nang kamaluan. Kemudian maka ia mengucap amin. Tatkala itu maka disertakan akan aminnya oleh si makmum. Nah, Bombay antara si imam dan si makmum. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli walidayya. Amin. Gitu caranya tak bisa minah caranya be imam be makmum nek. Makanya para imam tuh mun inya bangaji lawan si makmum kan nyaman. Jadi pasnya itu di masjid pengajian ini leh. Pas benarnya kalau di masjid nek. Karena pembahasannya adalah beimaman. Nah, pembahasannya beimaman. Jadi mendengar berataan, imamnya mendengar, makmumnya mendengar. Nang adab-adab ba imam dan ba makmum nyaman sarampak nih berataan tahu. Jadi amuninya tahu tinggal praktek aja lagi di masjid. Adab yang kelima, sunat bagi imam itu diam. Kemudian daripada aminnya itu sekedar makmum membaca Fatihah pulang. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli walidayya. Amin. Benar ya imam? Kira-kira atau kadar makmum membaca Fatihah nang sedang. Jadi makmum teh pas kita bernaya itu a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hanya membaca ayat pulang si imam. Hukumnya sunat. Hukumnya amun umpamanya kada salawat lapang si makmum ja, kada apa juga. Kada dapat pahala sunat bener ya. Kada dapat pahala sunat. Nah, pemangka kainnya disuruh berdiam pada ketika selesai amin karena makmum hendak juga inya mendengarkan bacaan imam kaina pulang pada ketika si imam ini membaca ayat. Coba kita lanjutlah. Yang keenam, sunat bagi imam itu diam kemudian daripada selesai membaca surah, dahulu daripada rukuk itu. Sekedar perceraian antara membaca surah dan antara takbir rukuk itu. Dan jangan membaca makmum di belakang imam itu melainkan Fatihah juga. Jangan umpatan juga duha. Dan jika tiada mendengar makmum itu akan bacaan imamnya pada sembahyang yang benyaring karena jauhnya si imam atau kada bemik imam neh atau pada sembahyang sir
sembahyang zuhur asar, maka sunat makmum itu membaca surah. Jelas pokoknya. Bacaannya jelas. Bacaannya mana hamnang jelas. Cuma kita mengerti kadakah kada tahu belum? Nangka ini nah. Jadi kita ulang waladdallin. Rabbi ghfirli walidayya. Amin. Nah, Bombay amin tadi kan? Lalu kita baranai. Baranai ya kita nih. Si imam nih, baranai. Makmum membaca Fatihah ya tak? Sampai makmum waladdallin. Ini kadar kira-kiranya kayak itu. Lalu imam membaca surah. Umpamanya surah yang dibaca apabila inya malam Kamis sembahyang maghrib ara'aital ladzi lawan inna ataina nang disuruh ulama. Lamun inya malam Jumat kuliah lawan kulho. Lamunnya malam Sabtu qul a'udzu birabbil qul a'udzu birabbin nas. Lamunnya malam Minggu alam tarakai lawan liila fi Quraisy. Lamunnya malam Sanayan ara'aital ladzi pulang al yatim melawan lawan inna ataina. Malam Selasa kembali pulang seperti malam Jumat kuliah lawan kulho. Malam Rabu kembali pulang seperti malam Sabtu kalau berfalak birabbin nas. Apakah itu disuruh ya? Karena ada rahasia. Ada rahasia yaitu jata buka hijab. Jadi muntah buka hijab tuh rahasia terbuka ngarannya. Oh kayak itu kah? Kita kan muntah oh kah kayak itu kah? Oh kah kayak itu kah? Kan kayak muntah buka hijab kayak itu kan? Nah, jadi anu tadi si imam membaca Fatihah, baca amin lalu berenai sekedar si makmum membaca Fatihah, lalu imam membaca pulang surah. Jadi imam nih malam Kamis. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Mendengar makmum bacaan imam. Karena inya imbah sudah membaca Fatihah. Lamunnya belum selesai membaca Fatihah si makmum kada tadangari bacaan imam. Lalu kada dapat pahala sunat si imam dan si makmum karena kesalahannya kepada imam. Imamnya kada berenai sebelum membaca surah. Nah, itu ilmunya tuh kayak itu. Nah, kemudian pulang tadi pembahasannya, kalau imam ini dengan makmum dekat jaraknya kadangaran bacaan imam nih. Umpamanya imam nih membaca ini lah malam nih tadi malam apa malam Kamis Bismillahirrahmanirrahim ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Kadengaran kada bagi makmum, kadengaran aja bagi si makmum tadi. Karena makmumnya ini mendengar, maka sunat makmum ini berenai aja, jangan umpat membaca surah juga di belakang. Karena hukumnya kada sunat. Ilnya kada sunat berarti napa kada dapat napa-napa. Nah, ini amun si makmum tadi mendengar. Jadi pahalanya si makmum itu karena mendengar bacaan imam. Karena mendengar bacaan imam. Kalau makmumnya jauh di belakang, karena orang ini masjidnya umpamanya ada 10 saf, lampu mati, mik kada bebunyi, lalu kada kedengaran di belakang. Si imam membaca ra'aital ladzina kada mendengar. Maka karena inya kada mendengar, daripada kadidana panapa gawian, nihil, sia-sia, bagus saja sunat babacaan. Apakah ayat yang dibaca di belakang situ? Paham ya lo to? Kada mendengar. Atau sembahyangnya sembahyang ser zuhur kada kedengaran lalu imam baca Fatihah kada kedengaran, membaca surah kada kedengaran. Nah, sunat bagi makmum membaca surah dan wajib membaca Fatihah. Fatihahnya dibaca, surahnya pun dibaca. Ini surah dibaca, surah namanya surah Al-Ikhlas umpamanya kulhu. Itu nang hafal baca surah Al-Ikhlas. Atau yang dibaca surah An-Nas, qul birabbin nas, atau surah Al-Falaq, qul birabbal falaq, atau surah Lam Nashrah dibaca. Apanya kah yang kita baca bila kada mendengar bacaan imam? Nah, tahu ya tak? Paham kan? Nah, kayak itu tuh.
Kemudian yang keenam pulang. Bagi apa tadi keenam kah? Kata Imam Ghazali lah. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin adalah bagi imam di dalam berdiri itu 3 diam. Si imam nih di waktu berdiri itu diamnya ada 3. Ujian Imam Ghazali selain daripada bacaan kan berenai. Demikianlah yang diriwayatkan akan dia oleh Samurah binti Jundub bin Jundub dan Imran bin Husain daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diam yang pertama yang disunatkan bagi si imam apabila takbir imam, maka hendaklah diam sekadar makmum membaca Fatihah. Dan yaitulah waktu imam membaca doa iftitah. Maka bahwasanya jika tiada diam imam itu kepada ketika itu niscaya meluputkan ia si imam akan si makmum pada mendengar bacaan imam itu. Maka atas imam itu barang yang kurang daripada sembahyang makmum itu, maka tiada membaca makmum itu akan Fatihah pada ketika diam imam tadi. Padahal bimbang makmum dengan membaca yang lain daripada Fatihah. Maka adalah yang demikian itu taksir atas makmum itu tiada taksir atas imam itu. Itu tak. Coba kita ulangi bacaannya lah. Kalau kita mengertinya. Hanya bila diulangi Pak bisa hafal lubang mun orang di perjalanan tak. Hanya wani belejuk sarjen pemotor. Hafal deh lubang antara Pulau Palas Tembilahan bilanya sampai ke Intang Parak Penyimahan Baret 89 situ ada lubang tentang kuburan. Entah paling orang betul sudah ramai dah ini pada tambalan jalan lah. Nah jadi diam yang disunatkan ujar Imam Ghazali ada 3. Apabila takbir imam Allahu Akbar, imam nih membaca takbir, maka hendaklah diam sekadar makmum membaca Fatihah. Ada lawas kada? Kada lawas kada? Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kada lawas aku jarak kita. Jadi apabila takbir imam, maka hendaklah diam sekadar makmum membaca Fatihah. Dan yaitulah waktu imam membaca doa iftitah. Yaitulah waktu imam membaca doa iftitah. Maka bahwasanya jika tiada diam, langsung nih imam takbir tuh langsung ada di diaman lagi. Jika tiada diam imam itu, maka ketika itu niscaya meluputkan ia si imam akan makmum pada mendengar bacaan imam itu pada, maka atas imam itu barang yang kurang. Kada terdengar lagi ya. Berenai dulu aturannya. Allahu akbar walhamdulillah. Allahu akbar. Allahu akbar walhamdulillah subhanallahi wa bihamdihi wajhatu wajhati fatara samawati hanifan musliman. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ana minal muslimin. La syarika lahu wa ana minal musyrikin. Apa musyrikin muslimin pokoknya berenai dahulu. Nah berenai. Nah sudah itu hanya membaca Fatihah tadi. Hanya membaca Fatihah. Nah ini ketaksiran daripada nang sunat-sunat. Jadi banyak nang sunat-sunat ditinggalkan orang, maka hukumnya sunat. Namun kita pakai semuanya nang sunat-sunat ini banyak benar pahalanya sembahyang. Makanya imam itu pilihan makmum. Seharusnya imam ini memang pilihan makmum. Bila makmum kada katuju jangan diulah imam. Terutama masjid-masjid yang ganal-ganal. Namun surau-surau terserah imam siapa. Nalih bangsa jen betul tunjulan jadi imam.
Mencari imam jangan ngalih. Nah, mencari imam jangan ngalih wah ini. Apalagi nang mencari nang pasih nang hakon. Nah, itu adalah diam yang pertama. Kemudian yang kedua, apabila selesai imam daripada Fatihah, imam ini selesai Fatihah sudah, waladhdallin itu selesai sudah, maka hendaklah ia diam pulang, jangan langsung, supaya menyempurnakan oleh makmum yang tiada membaca Fatihah pada diam yang pertama itu akan Fatihahnya si makmum. Dan diam ini setengah daripada diam yang pertama. Nah, setengah aja diamnya, jangan berlewas. Sekedar makmum menyelesaikan membaca Fatihah. Nah, ini yang kedua nih, diam yang kedua. Coba kita ulanglah. Bahasanya agak repot sedikit nih. Apabila selesai imam daripada membaca Fatihah, selesai deh imam nih waladhdallin, maka hendaklah si imam baranai, badiam, bamandak setumat, supaya di waktu imam ini beranai nih, menyempurnakan oleh makmum yang tiada membaca Fatihah. Makmum kan kada membaca Fatihah. Hah? Kada membaca Fatihah lo kan makmum? Pada ketika kita imam ini membaca Fatihah, nih makmum kan boleh aja nya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Makmum mendengarkan aja. Berenai makmum selesai pangda makmum membaca iftitah tadi. Lalunya berenai mendengarkan bacaan Fatihah imam. Sudah selesai imam ini membaca Fatihah sampai amin tadi. Lalu barana sekadar makmum membaca Fatihah. Ada juga makmum itu yang membaca Fatihah pada ketika imam baca Fatihah ada. Seperti sembahyang tarawih. Sembahyang tarawih itu kan laju. Jadi uja makmum nih menakuk lambat nih bisa tertinggalan buat. Jadi imam iya kana budu wa iya kana stain, inya Ar-Rahmanir-Rahim sudah makmum. Alhamdulillahirabbil alamin, ujar si imam tarawih nih. Kita alhamdulillahirabbil alamin, jangan berdahulu pada imam. Jadi pas nang intang ihdinas siratal mustaqim, beunanya situ lagi. Selesai kan imam? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, jurang. Kita sambung lagi pulang. Pas orang amin, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Jadi kada ketinggalan but. Amun kita mahadang imam beliau aja mahadang imam waladdallin imam. Ini laju benar. Mesin 200 400. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Geser jendak lo kan kita. Nang di Jawa tah. Yang disesalahkan apa paling ketujuh nang ancap sembahyang ancap sampai kas berukuk. Ngelambat itu kan bunda sawat kemana-mana hati. Menang itu kata sebab pikir macam-macam lagi. Bujur-bujur nak sembahyang banggawian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, lah saya ancap 10 menit aja. Dan dari di sini nang ancap itu di aku 4. Lakas nang kadihindak sarawih, kada suahnya tuh 4 tarawih. Mendengar 10 menit 4. Han coba. Bagus lo kan ancap tak? Alhamdulillah, jangan kanak-kanak kok kakain aja mahadang tuha aja. Gampang bilang kalau lambatan jadi imam. Anu baca Fatihah. Nah, jadi umbayan aja kita jangan tadi hulu. Makmum nih jangan tadi hulu. Beda hulu tuh jangan. Nah, seayat lah bedanya lawan imam. Jadi pas imam waladdallin kita ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, tujuan nang kayak itu orang. Namun ini tadi makmumnya bujur-bujur berenai nang kayak kita di sini kan berenayan sembahyang wajib berenayan bahwa iftitah rajan. Imam sudah waladdallin hanyar kita pulang Fatihah juga. Cuma kita di sini kan saja langsung baca surah
belum selesai lagi mau membaca Fatihah. Nah, cuma kan dapat pahala sunat aja, Bang. Nah, ini kalau sembahyang tepat waktu. Nah, sembahyang tepat waktu itu bagus tuh nang behadangan tak. Kemudian nomor selanjutnya yang ketiga. Apabila selesai imam daripada membaca surah dahulu daripada rukuk, yaitu sekedar perceraian bacaan surah dan takbir rukuk. Apabila selesai imam daripada membaca surah, imam ini sudah selesai membaca surah. Surah itu umpamanya kayak malam ini kan, malam ini mbah maghrib nang dibaca tadi inna a'taina kal kausar fasalli li rabbi wanhar inna syani'aka huwal abtar. Dahulu daripada rukuk, kaina dahulu rukuk, yaitu sekedar perceraian bacaan surah dan takbir rukuk. Berenai dahulu. Nah, jadi imbah waladhalin berenai. Batu pulang baca surah pulang si imam nih. Baca nang dibaca umpamanya idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Berenai dahulu. Hanya rukuk, jangan langsung belum lagi imbah belum. Allahu akbar. Sembahyang wajib manggit kita nih, diapi-apikan. Cuma bila ada orang ancap, jangan ditagur karena masalah ini sunat digawe bakalan kada khusyuk, bagus ditinggalkan nang sunat. Bagus ditinggalkan nang sunat. Seperti nang kakanakan nih, nah amun kakanakan nih mun kada dikawinakan, kakanakan nih amun kada dikawinakan bisa berzinahnya. Maka belum bersunat orangnya. Nah bersunat ka dulu, kawin ka dulu, kawinakan dulu. Mbah kawin nih bersunat kena. Ya punya berzinah. Nah sama ini juga nih. Amun khusyuknya kurang, sunat diambil. Nah itu bagus meninggalkan nang sunat. Tinggalkan jenang sunat. Lampet benar sembahyang pemanya maka nang makmum ini banyak keperluan. Ada nang hendak bakami makmum, ada nang hendak behira, ada nang hendak lakas bulik, ada nang macam-macam. Ada sama kada makmum tanya. Nah jadi kita wah ini jadi imam ini udah pikir-pikir bila makmum ini banyak ayat jangan panjang-panjang lagi. Kalau kok ada nang terabah sembahyang, ngalih sembahyang malah terabah. Maka ayat nang paling handap wadduha lan sabihes. Nah kalau Jumat, nah kalau Jumat itu kan sekali seminggu. Jumat itu, Jumat nih itu nang mampu aja boleh sembahyang, nang kada mampu jangan sembahyang. Incat ngumah aja sembahyang kata sana kamsiget mengalih ke orang bener ya, incat. Atau perinya bahingusan. Mat keluar hingos. Sumat keluar hingos. Hingos tahu ya lo cindol. Kada tahu di cindol ya dah. Nah, bahingusan na kada usah kamsiget mengalih ke orang mat wahen kada taganggo orang dihiga sembahyang. Bejuhur aja di rumah. Jumatnya jangan tapi juhur tetap wajib karena sembahyang Jumat itu hanya bagi orang nang mampu nggawe nang kada mampu kada sah hujan mampu lah bebesahan lo di masjid atau haruk bener awak palanging bahunda sakanya tagugur kapacirinan kawan orang azan sudah bulek pas mandi selesai itu orang sembahyang selesai itu orang khutbah hendak ke masjid masih berbau lagi awaknya nah juhur aja di rumah karena itu berhalangan ngarannya. Jumat itu bagi yang mampu mampu mau kada mampu sembahyang nang 5 nih kata kawa selama utaknya normal selama itu juga wajib sembahyang itu selama utak normal. Nah kada normal lagi kuring sorangan beriannya atau imbas sembahyang hendak sembahyang pulang nah itu kada wajib lagi sembahyang. Aku aja belum berjuhur bekas sudah sembah jamunya juhur aku aja belum makan malah imihnya imbah mariga makan mariga kambing lagi aja imbah makan kambing bang. Nah kan meriga tuh saya minta 3 ada meriga lambu bilanya meriga kambing bilanya meriga ayam ok nah beda orang meriga kayak itu pundirai nambehi. Nah adab yang terakhir dan adab yang ketujuh sunat bagi imam bahwa membaca pada sembahyang subuh akan 2 surah yang kemudian daripada Fatihah itu 200 ayat panjang kita pakai subuh disuruh ayat-ayat panjang jangan ayat-ayat pendek sekali sembahyang subuh inna a'taina lawan nang kulhu kada sesuai
paling kurang subuh ini paling kurang toh. Nah, paling kurang alhaakumut takasur. Toh panjang sedikit. Lawan anon apa ngarannya nih? Hah? Oh, mentang hanam bangun disawat lagi. Nah, ini bangunnya pokok tengah 5 lah sedang. Nah, dibaca iwirit. Tong sawat bawirit lo kali. Nah, bawiritan. Nah, bawiritan sembahyang subuh sebelum subuh tuh. Ya kan sembahyang subuh 2 rakaat sebelum subuh sembahyang fajar. Sembahyang qabliyah subuh itu lawan sembahyang sunat fajar itu sama. Sama aja. Nah, sembahyang 2 rakaat sebelum sembahyang subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Nah, itu kita bawirid ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 kali. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin 100 kali dibaca sebelum sembahyang subuh nih. Betul pulang nang ketiga. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah 100 kali pulang. Betul hanya berdoa Allahumma bihaqqil hasani wa akhihi wa jaddihi wa abihi wa ummihi wa banihi najjina minal ghammil ladzi nahnu fihi ya hayyu ya qayyum as'aluka an tunawwira qalbi binuri ma'rifatik 3 kali baca doa itu. Betul hanya qomat hanya sembahyangan. Namun kami sarjan di pamangkeh itu bestilah tu imba azan dah. Imba azan dah. Nah, imbas selesai azan, lalu sembahyang sunat 2 rakaat, imbas sembahyang sunat 2 rakaat, dibacanya oleh si muadzin tadi ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 kali. Ngintunya aja beberapa jam. Jadi nang mana bangun guring sawat anak baudo sawat membebesoh beso butoh. Nah, beso butoh, besubuh toh aja. Artinya butoh dibesoh. Ini orang guring tuh kan banyak basuhan bangun guring. Bagus tuh dibaca tak? Bagus benar. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Amunnya 100 membaca baduit cita apa orangnya? Sehari nih 100 baduit orangnya duitnya banyak. Arti banyak tuh lebih daripada kebutuhan. Nah, itu jelas lebih daripada kebutuhan. Lain lebih daripada butuh lebih dari kebutuhan. Nah, itu nang la ilaha illallahul malikul haqqul mubin tadi dibaca. Amun membacanya 300 banyak mesti mina duitnya. Ini kisah duit nih lah, aku medahkan duit. Duitnya banyak. Arti banyak sehari belanja 100.000. Duitnya 500. Banyak ada? Banyak. Ini berkat membaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin tadi. Mun kadida membaca lalalu pang selam sehari semalam, ya tunang ada aja tabulirit. Sekali itulah ke pasar Pulau Palas untuk belanja, calok kantong ada lagi duitnya, tabulirit. Nang ada aja tabulirit. Ini gara-gara kada bawirit. Makanya Nabi tadi mengatakan man laisa lahu wirdon fahuwa kirdon. Siapa nang kada bawirit warik. Nah, jadi nang ngaran wirid ini mina, nang ngaran wirid nih 2. Supaya pian tahu toh. Wirid ini ada aku nih menggaris bawahi 2. Pertama individu, yang kedua sosial. Wirid nih pertama individu, yang kedua sosial. Contoh yang individu dulu. Nah, ini individu sembahyang. Nah, sembahyang kita bawirid Allahumma antas salam sampai habis nang kayak kita di sini rajen. Nah, tuh wirid nang individu tuh hagan saurang. Hagan saurang. Tuh bawirid. Nin amun inya imbas sembahyang. Lamun kata imbas sembahyang pang napa? Saben hari sidin membaca Yasin. Kada kawa imbas sembahyang subuhnya membaca imbas sembahyang zuhur. Bila kada kawa imbas sembahyang zuhur, imbas sembahyang asar. Bila kada kawa imbas asar imbas maghrib.
Bila imam maghrib atau kawin baisya, asal ada tabaca sehari sekali baca yasin, sehari sekali baca yasin, itu ngarannya individu. Ada wiritan. Wirid itu adalah sesuatu yang kita amalkan dalam sehari, itu ada istiqomah, itu arti wirid. Karena Nabi bila kada bawirid itu seperti warik. Warik ini paling jahat daging. Kadida nang jahat daripada warik. Anjing lebih dahsyat daging kera juga. Babi lebih jahat daripada lebih jahat nang daging nang kera tadi juga. Artinya daging warik itu macal. Warik itu macal. Mun babi mun niornya di bawah dari madang. Coba warik. Ini wariknya dua pulang, ada warik kepala hirang. Warik juga. Nang di atas diambilnya apa aja Nabi akbahul luhum, artinya paling jahatnya daging. Ujar Nabi Musa, hai kaumku, jangan kalian mencari ikan di hari Sabtu. Mun kita wah ini jangan becari bahihimat di hari Jumat. Mun handak juga pokok 10 beli kai lagi. Karena hari Sabtu ini hari perkumpulan ibadatnya Nabi Musa, malarang aja Nabi Musa cari ikan. Maka kaumnya ini Pak juga pernah cari taros iwak. Rame benar mencari iwak hari Sabtu atau iwak benar. Jadi orang ini kada ingat lagi sebuah kumpul sembahyang. Akhirnya Nabi Musa ini lain Nabi Muhammad. Zaman Nabi Musa dan Nabi Adam hingga sampai ke Nabi Isa itu amun berbuat dosa langsung disiksa Allah Ta'ala. Jadi pas mencari iwak nih rame benar hari Sabtu, langsung dikutuk Allah Ta'ala menjadi warik. Menjadi warik? Han. Kenapa Nabi itu Allah Ta'ala menjadikan warik? Karena warik itu paling jahat. Binatang itu paling jahat tuh warik. Nah ini gara-gara kada bewirid ya Nabi seperti warik. Nabi kita Muhammad kada kaina dalam kuburan disiksa. Di dunia belum lagi, di dunia ini hanya sekadar peringatan aja. Inilah kelebihan Nabi kita daripada nabi-nabi yang lain. Nah ini sosial, apa namanya individu. Seperti membaca istighfar. Kita kan serajan membaca Yasin, membaca surat Waqiah, membaca surat Al-Muluk, membaca Ratib Haddad, Wirdul Latif, apa lagi? Membaca Hizib Imam Nawawi. Mun hendak dikatujui oleh orang Hizib Imam Nawawi dibaca. Orang kada musarik, kita pun kada musarik juga Hizib Imam Nawawi dibaca. Wirdul Latif. Nah, Wirdul Latif tuh meningkat sehari itu paling kurang sekali. Karena di situ ada Sayyidul Istighfar, ada. Nah, apa aja yang Sayyidul Istighfar nih? Nang di dalam Wirdul Latif. Allahumma inni as'aluka min fujaatil khair wa a'udzubika min fujaatis syarr. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Itu Sayyidul Istighfar tak? Sayyidul Istighfar itu adalah penghulunya daripada segala istighfar. Nah, amun kada bisa juga ninto paling kurang astagfirullahaladzim. Paling kurang Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Itulah kalau bacaannya Rajan. Itulah. Khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa'dika mastata'tu wa a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Itu Sayyidul Istighfar. Ada dalam Wirdul Latif kita baca, Wirdul Latif sebuahan kita baca itu Sayyidul Istighfar. Yang bagus benar membacanya tengah malam. Nah, malam jangan begarujang gawian. Pukul 3, pukul 4 tuh sedang duduk barang dahulu eksperimen. Aku aja malam bangun terus wah ini jakada kayak bahari kata pembangun apa diulah jurang bakami. Ya. Orang nang bebacaan bangun malam
Karena malam itu paling abdol waktu. Pintu langit terbuka. Jam 3 kah bangun, jam 4 kah bangun. Dibesuh utuh tadi. Nah, imbah tuh Quran kah dibaca, solawat kah dibaca. Nah, panang bisa ujar guru kubari. Nah, panang bisa dibaca. Bismillahirrahmanirrahim aja kah dibaca Quran jual kok bismillah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Quran jual kok. Nah, apalagi astagfirullahalazim Quran jual kok tah samunyan Quran. Nah, apalagi yang dibaca, apalagi sembahyang begini ya. Nah, minta ampun lawan Tuhan. Aku nija pemula pang guru ay jakati bisa lalalo babacaan jah. Bangun barang. Bangun sembahyang 2 rakaat. Sembahyang 2 rakaat, sembahyang subuh aja kah? Memang qadha. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, baduduk beranai. Duduk beranai. Mengatakan dosa-dosa seorang lawan Allah Ta'ala, lawan sesama makhluk. Adalah aku dalam dalail ta. Ya Allah ampuni dosa-dosaku lawan pian. Dosa-dosaku lawan pian Tuhan ay ampuni. Dan dosa-dosa lawan makhluk pian haja nang menyandangakan. Karena banyak banar kita nih beisi dosa lawan orang. Makin banyak kawan, makin banyak dosa lawan orang. Makin banyak perjalanan, makin banyak beisi dosa. Maka dosa ini adalah sesuatu yang tidak mengenakan hati tadi. Bila hati itu kada nyaman toh, pasti itu berdosa. Imam Ghazali kan? Nah, minta ampun lawan Allah Ta'ala. Nah, malam. Apalagi bisa bacaan nang kayak tadi. Khalaqtani, engkau Tuhanai, tidak ada Tuhan selain pian juga. Ini nang bahasa Indonesia nih. Bahasa Banjarnya. Tuhan, tidak ada Tuhan selain sampian. Kadida nang lain tuh Tuhan nang jadi Tuhan tuh kadida pian pang surangan. Ini tengah malam nang kayaknya pukul 3 kah, pukul 4 kah, sambil batunduk sambil menangis. Mun kawa. Khalaqtani, sampian Tuhanai yang maulah ulun. Yang maulah ulun ni pian Tuhanai. Han adalah kayak itu kita pandir suah. Yang tuha-tuhaan nang umur sudah lebih daripada 17 ada kasuah kayak itu pandir lawan Tuhan. Khalaqtani, pian Tuhanai nang maulah ulun nih pian bukan butuh. Karena banyak orang biasa butuh kada mau melahirkan anak. Contohnya nang belum kawin. Maulah pas bakameh keluar anak maulah. Dedalo ko mau kada mau. Jadi nang maulah kita nih pian, nang maulah ulun nih pian Tuhanai. Wa ana abduka, aku nih hamba sampian. Pian nang maulah ulun. Ulun ini hamba sampian. Han. Kayak itu tuh tengah malam tuh Sayyidul Istighfar tadi. Wa a'udzubika min syarri ma sana'tu. Apa? Khalaqtani wa anna abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Ulun ini berjalan di atas garisan sampian kada mampu ulun. Aku nih Tuhan ini hambamu ini nah berjalan di bawah garisan sampian. Kita ini sampeyan di bawah garisan Tuhan lo kok. Dan ulun tuh menjalani di bawah garisan sampian tadi kada mampu. Ampuni juga ulun. Garisan Allah Ta'ala dalam rahim 2. Pertama ada yang baik. Yang kedua ada yang buruk. Ada orang yang dalam rahim itu, dalam rahim janji Allah Ta'ala surga padahal sekalinya sudah pindah alam ke dunia gawian kada samparaka tak ubah masuk neraka. Ada juga janji dalam rahim ibu itu orang ini janjinya masuk neraka tapi gawiannya baik di dunia berubah masuk surga. Napa? Kekuatan doa ujar orang wene. Kekuatan doa. Doa aja nya. Nah janji Allah Ta'ala kan 2. Bila inya beramal baik surga, apabila inya beramal tidak baik neraka. Itu kan janji Tuhan lah. Nah
Aku nih Tuhanai tahu nang baik-baik tahu ay. Garisan sampean nang baik-baik tuh tahu, nang jahat-jahat tuh tahu juga, nang baik ulun kata tapi manggawe, nang jahat banyak ku gawe. Jadi ampuni aku Tuhanai. Tuh taubat artinya istighfar tak. Ulun pian nang menciptakan ulun. Kemudian ulun adalah hamba sampian. Dan ulun ini berjalan di bawah garisan sampian ya Allah. Dan ulun ini kada tapi mampu berbuat kebaikan dan banyak berbuat kejahatan. Ampuni ulun ini Tuhan. Abu ulaka bi ni'matika alayya. Ulun ini mengaku Tuhan pian tu banyak benar memberi rezeki lawan ulun nih. Memberi nikmat lawan ulun ini kada tahingga banyaknya. Wa abu ubi zambi, dan aku pulang ya Allah mengaku banyak benar berisi dosa baik lawan sampian atau lawan makhluk. Tengah malam nih kini bocap. Fa innahu la yaghfirudz dzunub, maka bahwasanya tidak ada satupun yang dapat mengampuni segala dosa illa anta, terkecuali engkau Tuhan. Nah, nangka itu kita maunya ucap lawan Tuhan. Ulun ini banyak benar berisi dosa, ya ampuni Tuhan. Karena Tuhan tuh katuju benar awan orang nang mengaku bersalah. Katuju benar Tuhan dibanding orang nang aku. Kampung ini aja aku wae paharatnya. Engkada aku kampung ini pajeh, kampung ini tahu legam aja. Mun bepandir Tuhan tuh kurang Banjar pulang bangsatnya kau ya. Nah, kayak itu tuh Tuhan tuh sariknya karena sombong bang. Amun orang merendah diri lawan Tuhan, Allah Ta'ala tuh sayang benar. Dan kekuatan istighfar ini luar biasa. Sampai kawa menarik Imam Ahmad bin Hambal ke dalam rumah. Ya lo karta. Imam Ahmad bin Hambal tuh masuk ke dalam rumah gara-gara beristighfar. Dan orang beristighfar itu terkadang hanyar berniat di hati, aku jahanap benar sudah memakan limau. Sekanya assalamualaikum orang acita pai membawakan limau. Kenapa? Karena orang nang beristighfar tuh Tuhan katujo benar. Napa nang dikehandakinya tak niat di hati kan datang. Tapi ini nang tobat bujur-bujur serius nih ay. Lain nang tobat sambal. Tobat sambal tuh kan hari ini nang menggawi isok, ini ampeh isok menggawi pulang. Rasa-rasanya aku ninja kadel lagi aja menggawi aja. Sekali isok mencongkong ay pulang tentang situ. Tuh sambal ngarannya. Nah ini tadi. Ingatakan nih lah kita nih kada bakawan lagi lawan. Kita nih kayaknya terakhir bakawan lawan siapa? Lawan Allah Subhanahu wa taala loh kok. Nah dipaparaki ya lawan Allah taala. Allah taala nih dipaparaki dengan cara baca Quran. Kayak apa aja cara memaraki Allah taala? Nah baca Quran kita. Kayak apa cara memaraki Nabi Muhammad? Ana membaca sholawat kita. Nah bila membaca sholawat parak lawan Nabi. Bila inya membaca Quran parak lawan Tuhan. Amunnya berkisah-kisah wali parak lawan wali. Jadi kita nih mengisahkan nang urangan, kita parak lawan urang tak. Siapa kan yang kita kisahkan? Nah, itu kisahnya. Kemudian adab yang ketujuh, sunat bagi imam bahwa membaca pada sembahyang subuh akan 2 surah yang kemudian daripada Fatihah itu 200 ayat atau kurang dari 200. Karena melanjutkan pada bacaan sembahyang subuh dan mengerjakan akan sembahyang pada awal waktu subuh itu sunat, maka tiada mengapa selesai sembahyang subuh itu serta waktu kabur bacanya. Nah, dan tiada mengapa membaca pada rakaat yang kedua itu dengan akhir surah sekira-kira 30 ayat atau 20 ayat hingga akhir surah. Jadi 20 surah paling 20 ayat paling kurang wadduha lah. Nang wadduha ini kan beritaan orang hafal. Cuma jadi imam ini nang paling baik makmum tuh kira-kira hafal. Nah, bah zaman di kampung kami ina ataina tuh pang jalan kolho. Nah itu aja sepanjangan. Jangan bu ina ataina lawan kolho. Jadi makmum ini mendengarkan
Amun sudah imamnya kayaknya. Imam alif lam mim bamula makmum tuh dah. Kalain hati alif lam mim bacaan zalikal kitabul la raiba fi panjang bakalan nih imam. Amun panjang nih sekali aja kumpat sembahyang. Macam-macam makmum. Subuh ke apakah? Penting sembahyang. Karena kisah sembahyang ini banyak benar di dalam kitab Kades Wahta Tinggal. Sembahyang tuh Pak ceritanya. Yang paling banyak tuh sembahyang ceritanya di awalnya. Ubudiyah ngarannya. Kemudian Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala telah diriwayatkan daripada Nabi SAW. Kata Imam Ghazali bahwasanya adalah ia membaca pada rakaat subuh akan ayat daripada surah Al-Baqarah. Al-Baqarah itu kan 200 lebih itu ayatnya, yaitu firman Allah Ta'ala Qulu amanna billah. Itu panjang tuh ayatnya tuh hingga akhir ayat. Dan pada rakaat yang kedua Rabbana amanna bima anzalta hingga akhir ayat. Hingga akhir ayat. Kita ini penting ibadat. Kayak apakah? Asal sembahyang mun aku bebasan lah mun beberataan bebuan pian nih sembahyang aja. Kayak apakah sembahyangnya penting sembahyang dulu. Kayak apakah sembahyang yang penting sembahyang dulu. Jangan ditinggalkan dengaran sembahyang nih. Kayak apakah sembahyang dulu penting sembahyang. Jangan nasib aku nih kada pacang juga aku aja masuk neraka. Pas surga kayaknya neraka Allah kerja model. Jangan berputus asa. Jangan kita berputus asa. Apalagi orang ini suka babila-bilangan. Nah babila-bilangan. Nyatam tangan aja. Tangan nikam ini kayaknya kada ibadat. Jangan lalu kulera ibadat. Ini ada loko ciri serajan ada ciri lo leh. Ini ada ciri nih. Ini garisannya nih. Ini garisan nah kata garisan. Nah garisannya nah. Nah, ya kawan ko bahari. Pas simbah kawin tulah ke rumah paguruan. Guru aja kami sudah kawin ya cuma kami ini bilangannya susah. Ujar hidin ikam ada batauhid kah? Artinya yang menyusahkan menyugihakan to Allah Ta'ala buliknya setahun kemudian datang anak bawa mobil pulang berarti sugih kan? Nah berarti kata-kata bilangan juga. Dan kayaknya bisa aja. Nah ujar bang lah. Amon nang ini aja ke arah tangan. Nih lokang ke satu, nih 8. Jadi 18. Mun sebelah kiwa nih ini 8, ini 1, 81 ditambah 18 99. Jadi kayak ini bagus orang berdua tuh nah. Asmaul Husna 99. Nah kayak ini berdoa nah caranya nih berdoa kayak ini bagus nih. Nang kedua Nabi buka ketiak kayak ini sekalian nah berdoa munnya kayak ini tuh kan di delilnya mandak di sini tuh ulahan seorang aja gitu yang kayak ini 3 kemungkinan nih bisa mengantok bisa sugih itu orangnya pada perlu lagi nonton Tuhan bisa juga kayak ini karena kalau lawasan orang baca doa ini lah pahaya nah atau 4 syuting sambil lagi ada paham nang dibaca orang udah mengerti lalu imam ini panjangan baca doa ya itu entah bagus lah sedikit gini ada yang lain aja ini cocok lan ke kepalanya sarajan. Nah jadi di sini 99 ini 18 nah bila garisannya ini aja acit apa ya kasih nih itu tanda orang penyupan ujar ahli perbilangan mujurubat penyupan aja bayang aja kan kain aja aku supan aja bunga bayang supan penyupan orangnya. Nah amun garisan nang satunya ini ke arah telunjuk ujar ahli perbilangan ini pandustaan orangnya. Periksa mat bebual aja gawian ngalihai lagi bebualnya boleh lah berkisah aset di mana-mana sakalnya rumbis rumah. Amun inya garisannya kasih nih palang antara telunjuk lawan ibu jari. Amun orang kita menyambat bila bepupuko aja pades bah angget kunang kata kayak ini gan jatara ya hantai sama ya pada pades juga
Nah, ini ujar nih, ujar orangnya Panguliran. Belingkon gawian makan aja toh. Mun nyebelah kilon orang nih bini becari. Ini ujar lah tadi, bukan nang kisah. Ini kisah orang ahli perbilangan, jangan percaya di situ. Tapi amun inya ada kebujuran sasamaan kelakuan seorang nah diubah. Nah, amun inya nang satu ini ke arah sini antara nang kayan dihikon nih modelnya nah. Dihikon Pak. Ini kisah bilangan nih lah, nak kasih nih ampahnya nih. Ini ciri orang sugih. Mana aku nyai kamli ciri orang sugih lawan sugih. Ciri bener lah, ciri. Lain sugih ciri bener, nata baik sedikit daripada nang kasih ini tadi kan Panguliran. Nah, itu nang keempat. Nang kelima ujar juga. Di sini kan ada buletan. Periksa lawan kaca saja entok. Sintir sini bulat. Pas habisan itu bulat. Tuh jahat mana bong belanja kada. Tuh ujar juga. Amun inya lapas, tuh boros, tuh bagus di kawan nih. Ini kenyang parut mengawani orang nang mana bong nih. Nah, ini ahli perbilangan. Jadi jangan percaya ke bilangan tadi. Ada lagi orang kampung madahakan ini. Bila inya bakambang, tuh aja penduitan juga. Biar lebih sembahyangan ha. Ujar kakawanan kambang duit. Kambangnya duitnya tidak. Nah, ini ahli perbilangan tadi. Jadi kita amun ada nang kebetulan nang ampa kasih ini sembahyang koler, nah diubah, kawah aja diubah. Jangan lagi percaya lawan bilangan. Juga periksa sedikit tangan tuh. Makanya serajan lokale bila orang hendak kawin, maitihi telapak tangan. Nah, telapak tangan bini itu diperiksa. Calon bini nih diperiksa. Jangan nang lain. Telapak tangan lawan muha. Nah, lihat telapak tangannya lemah aja lembut. Berarti itu pangsahnya teh. Lebih tahu juga. Panjang tadi. Jadi sekurang-kurangnya tadi berapa? 20 hingga 30. Dan pada sembahyang asar sekira-kira setengah daripada demikian itu. Dan pada sembahyang maghrib awakhirul mufassal, yakni surah yang pada akhir Quran. Akhir Quran apa? Qul ya ayyuhal kafirun sampai qul a'udzu birabbil falaq hingga qul a'udzu birabbin nas. Nah, zuhur asar tak. Jangan bapak aja panjang itu panas harinya. Sakat sembahyang kawan 4. Demikian disebut oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala di dalam Ihya Ulumuddin. Wallahu a'lam bishawab. Jadi